Ataasinngormat unnukkut arfineq-pingasunngoraa pisortatigoortuunngitsumik tikipput nunatsinni tusaamasaalluartoq nersornaammillu kuultiusumik nersornaasigaasimasoq professor Jean Mallory ilagalugit ikinngutigilluakkani Monacop prinsia Prins Albert aammalu Jean Malloryp ikinngutitoqaa Ruslandip Dumaani vicepræsidentiusoq Arthur Chilingarov. Unnuullu taanna aamma tikilluaqqusuteqarluni nereqatigiittoqarpoq. Tikeraarnerinullu pissutaavoq Jean Malloryp katersugaasivissamini Polarinstituttissamillu ammaajartornera tamannalu persuarsiortoqanngikkaluarluni pivoq. Uanilu oqaluttuarpoq nammineq katersarpassuani tassunga tunniukkumaarlugit. Aammali Monacop fyrstia Prins Albert uummanniarpoq misigisassarsiorluni. Ilaatigut qimusserneq misigerusuppaa annerusumik aatami Svalbardimi titartaanermini misigisimasai tipisioriartorlugit. Aammali Jean Mallory aalajangersimavoq piffissap ingerlanerani toquguni Uummannami ilisaarusulluni. Aperivarpullu sooq taama aalajangersimanersoq. Why do you choose Uummannaq? Akissutaalu naalisarlugu imaappoq: Uummannaq toqqarpara pissusigalugu Kalaallit Nunaata pisariaqartimmagu ilisimatusarnikkut toqqammavissaq. Taamaammallu pisariaqartinneqarluni Polarinstitut Uummannamittussaq. Taamatullu ilisimatusarnikkut qitiusussaq ineriartuutaasinnaasoq pisariaqarluni. Siulisi angakkuusarsimapput, taamaattumillu tamanna sapinngilarsi. Prins Albertimullu apeqqutigaara nunatsinniinnini qanoq igineraa. Uannut nuannersupilussuuvoq maani Kalaallit Nunaanniinnera, sualummik Uummannamiinnera. Mannami Mr. Jean Malloryp oqaluttuarisarsimaqaa, tassungami manna immikkut pingaaruteqarpoq, tamannalu paasisinnaavara sooq. Told me a lot about, and that he really thinks it's, for him, it's a very special place, at the very heart of Greenland, and I think I can understand why. Pingasunngornermilu arfineq-marluk qeqqaani Uummannamiut aallarput.